صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Setelah sama-sama kita memuji Allah Subhanahu wa Taala serta berselawat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarga dan sahabat-sahabat sekalian, berikutnya takzim penghormatan ucapan pada gurée-gurée bersama, pimpinan lembaga pendidikan yang mulia nyoe beserta keluarga, pada gurée-gurée banmandum, istimewa kepada seluruh jamaah ilmu, jamaah zikir. Nyoe bak malam nyoe, dengan takdir dan iradah Allah lah, tanyoe ka meusapat keunoe, dan juga Allah neutakdir bak malam nyoe kondisi leupie dan jeuet. Sebelum lôn peugah haba leubeh lanjut, pertama, lôn mohon, sebagaimana lôn lakée untuk berbicara, cuman lôn lakée bagi tanyoe mandum untuk mendengar. Mendengar tanpa bicara. Bék hék mantong, tabeudôh di rumoh, tapeugah haba. Ha, beudôh di rumoh, cit-cit manok-manok, cit, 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 jak duek, jak peugah haba. Peugah, nyan tinggai tausiah. Cit peugah haba tu. Maka peue tapi payah khanduri tadi, layan. Tapi beutôi-beutôi, tahadiri keunoe geutanyoe, tameulakée bak Allah. Peue nyang talakukan lé geutanyoe nyoe beuleubeh beureukat lé Allah, beuleubeh manfaat keu geutanyoe, supaya beuruntung keu masa depan tanyoe, baik masa depan sisa usia geutanyoe sampai ajal, atau masa depan setelah tatinggalkan dunia untuk selama-lamanya. Seandai juga geutanyoe ureuëng nyang meyakini bahwa di depan geutanyoe na neuraka dan syurga, di mana neuraka dan syurga adalah sebuah kepastian, sementara udeb nyang panjang ke depan masih diragukan, hana pasti. Karena geutanyoe percaya bahwa geutanyoe akan tawoe u alam barzakh, u alam kuburan nyang takeubah donya nyoe untuk seulama-lamanya. Karena beriman keunan, maka tapeugah acara nyang nyoe, tapeugah tausiah, tapeugah zikir nyang tujuan jih kon untuk kepentingan udeb nyang sementara. Di mana bak malam nyoe tanyoe coba, mari sama-sama merenung nasib diri masing-masing, berpikir terhadap masa depan droe masing-masing, tentang masalah dan problema geutanyoe masing-masing. Pertama, tanyoe tasadari droe, jeuet keu manusia dan lagée nyang kana maséng-maséng nyoe sangat tayakin kon di ateueh perencanaan dan konsep tanyoe sendiri. Jeuet keu ureuëng, keu nyang agam, keu nyang inong, hana tarencana keudroe, kan? Na rencana? Saté-té kana, ya. Nyoe lôn tanyong bak droe, pajan saté phon na. Na ingat? Saté-saté phon that-that saté droe teu ureuëng. Ingat, dari phon lahé, ya, pajan phon saté droe teu ureuëng. Na ingat? Hana ingat, peue tanggai, peue jeuem, peue uroe, peue malam, hana ingat. Sajan phon tateupeue na droe. Ngerti tak? Hana teubiga kan? Tateupeue droe teungoh keunoe donya nyoe, ajan phon. Nyoe watèe ban lahé, jeulaih hana tateupeue droe. Nyang tateupeue dan tateupeue. Dalam tumpée nyang tateupeue dan tateupeue. Dudoe baru tateupeue na droe teuh. Tidak droe, tidak hilo, teman-teman. Ya? Kita tahu macam mana. Nyoe na hi droe, ureueng laén na hi droe. Nyan hi maséng-maséng nyan na tanda keudroe. Hana kan? Nyang inong ka kèe-kèe droe ka inong, sampai dah hi ureueng agam. Jadi hi agam meunan cit, hana tanda droe agam, ka kèe-kèe droe ka agam. Na tanda keudroe teuh? Oh, telepon ka geupiléh, yue tapiléh droe keudroe ilôn agam aja. Hana. Allah nyang peugah tanyoe sebagai manusia, Allah nyang peugah geutanyoe sebagai seorang laki-laki, dan Allah pula yang menciptakan tanyoe sebagai perempuan tanpa rencana droe tersendiri. Óh lheueh nyan lom, memang manusia lahé bak manusia, tetapi manusia hana ipeugét di manusia. Nyang meunan, lahé nyoe manusia pat lahé. Na bak jok lahé. Dudoe ka meutung-tung manusia, na jak cok di bak jok. Hana, atau bak manok ka lahé ureueng ni. Kan? Dan tiga ka saho lahé, hana. Bak manusia lahé manusia, bak manok lahé manok, bak iték lahé iték. Nyoe tiga-tiga saho geupeulahé pajra teuh. Ya. Teuh-teuh ureueng nyan ka soma keu ilôn manok ma. Ikah ilôn leumo, bak leumo peulahé. Laju ma leumo, nyoe peulahé tiga-tiga saho. Ka leupah susah teuh. Boh ci nyoe tanyoe lahé jeuet keu aneuk buah. Bak bu lahé. Ipugroe-pugroe, ideh cukai, belai-belai, teupeu, teuma teuh. Eh? Tapi tanyoe lahé bak manusia, bak manusia. Bak manok geupeulahé manok, bak iték peulahé iték, bak kaméng peulahé kaméng, bak bue peulahé bue, bak eungkong peulahé eungkong. Watèe neukalon-kalon nyoe, bayi nyang paleng leumoh lam donya nyoe, bayi seupôt. Nyang paleng laéh lam donya nyoe, watèe lahé bak ma, manusia, keu paleng laéh. Cit kalon aneuk buah. Na payah, jadi mulai na bidan lom, bidan, na sapeue pih bidan, tan sapeue tan rumah sakit, ya na. Hai péng bidan. Sudah rumah sakit. Kan? Nyan langén nyan cumbak kayèe kuplueng-kuplueng sehai tu. Nyang tanyoe ge nyan. Hai keu meudua uroe ka teuma tu. Ya kan? Jadi watèe survei, riset, rupanya bayi manusia itu bayi yang terlemah. Seandai bak manusia nyoe hana geupeugah akai, hana lé, hana beulanjut manusia nyoe. Cuman di saat leumoh bayi jih, geupeugah akai bak manusia, sehingga nyang leumoh nyoe bisa ditangani. Na rumoh sakét, na bidan, na macam-macam. Ha. Karena bak manusia na neupeugah akal. Maka neuimbangi kekurangan leumoh bayi manusia deungon na keucerdasan utak bak manusia geuteu'oh tangani sehingga beuseulamat. Cuman bak binatang laén karena hana akai, sapeue itan, maka hana neupeuleumah. Meunyoe aneuk leumo lagèe aneuk ureueng, ngon main tingkung aneuk nyan. Tanyong? Meuseu lahé lagèe aneuk leumo aneuk ureueng, kiban bingong aneuk nyan. Itingku hanjeuet hana jaroe. Tapi di aneuk ban lahé langsong ibu dah. Itu ho jak piak mo. Soe peugah na? Soe peurunoe jih jak mita mo mai? Hana kan? Hana soe peurunoe, tapi mandum neugrak lé Allah. Luar biasa Allah neupeugöt makhluk nyang bermacam-macam. Watèe takalon memang aneh luar biasa. Tetapi, antara makhluk nyang neupeugöt lé Allah, nyang paleng sempurna adalah manusia. Bersyukur tanyoe jeuet keu manusia. "Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Sungguh, Kamoe ciptakan manusia dalam sebaik-baik bentuk. Peugöt bentuk manusia ketimbang dengan binatang laén. Na neukalon dan induek? Hana. Kalon meunan mantong kan? Cit kalon leumo. Ha, leumo. Hi, hi tanyoe lé leumo. Kan? Lé leumo hi tu. Ruweueng watèe. Kadang-kadang ka ruweueng watèe. Ha, leumo watèe ibi susu aneuk, ya, orang. Peue lam likot ni? Lam likot kan? Bak pha likot kan? Meuseu tanyoe ureueng bak pha likot ibu ya. Kali pha susah, tapi mau mana ni? Kan ya? Dah dijak lagèe ureueng jak WC. Ureueng jak WC ya. Beda neupeugah lé Allah. Ha. Beuntuk göt bak manusia, karena bak manusia na dua boh unsur, yaitu unsur nyang bak binatang na, unsur nyang bak malaikat pih na. Unsur nyang bak binatang yaitu nafsu, unsur nyang bak malaikat yaitu akal. Maka sempurna manusia, sempurna beuntuk bak manusia karena na akal. Tanyoe manusia meuseu hana akai, mantong göt leumo ngon dan akai. Hana teu'oh manoe droe teuh, hana teu'oh sôk bajèe. Nyan soe tari leumo ngon. Soe tari? Cit demikian ilèe, meusti dia tatôh bajèe, tatôh sapu, tatôh kan? Lagèe leumo ju tengok. Nyan kira-kira, meunyoe lagèe jih, lagèe jih geutanyoe, soe göt leumo geutanyoe? Soe hebat leumo geutanyoe? Rot sigi bèe, soe göt bèe leumo bèe geutanyoe? Göt bèe lé. Bèe leumo ka neudong. Di manoe tantoe bunyi sampo hana iboh, sabon hana iboh. Ka neudong bèe leumo. Hana lah payah tatôp idong watèe tong jih, ya. Nyang meunan, ada ék tutoh bak jalan nyan hana that masalah, tajak-jak. Tajak-jak ngiring, ci yucok ék ureueng bak jalan ék leumo. Pasti hana tajak lé bak jalan nyan. Nyang meunan? Óh lheueh nyan bèe leumo ngon bèe ureueng sama. Sama bèe. Mangat bèe leumo, ci sama-sama bèk manoe jih. 7 uroe, 3 minggu bèk tamanoe, nyan putôh ulèe idong ureueng. Nyan bèe asli tanyoe nyan. Maka mangat that bèe rot, kon bèe ureueng, kon bèe geutanyoe nyan. Bèe sabon, bèe parfum, bèe peue laén, nyang bèe rot, pane bèe nyan. Pane nyan bèe rot, nyang bèe asli. Nyang bèe asli, ci bèk manoe, 7 uroe bèk manoe asli beudôh bèe. Baunya manusia. Alah, na neuboh akai. Ka teu'oh teumanoe rot. Teumanoe, kan? Nah, lé nyan nyang hana timang, ka peutimang, cok en-en, lucet, nyoe. Bukan en-en, bukan en-en. Tu nyang bibi hana geuh paih, cok cèt. Tuju bak bereh. Nyang bibuk kan bibi lawan. Eh? Lalu teuma tuha cèt jih. Hai cèt-cèt lagak hai cèt jih. Bukan tuha, bukan yatim. Hai goe tali, sapo tali, macam muboh li jih. Ya? Lagak-lagak rot saya pun gadoh tari. Hai, gadoh tari nyan. Meunyoe teungoh dara, teungoh muda, manyang até lagak. Ha. Kan? Bak yue ka tuha, teungoh lagak tu. Kalau uroe, jadi jameun. Mubah, hana tathèe lé pajan kamoe bak pangkat jih, bèk, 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 bèk. Ulôn tayong putih uroe hana tatinggai-tinggai lam dah. Bak keulipuan bagah tu, ya. Buat thon hana meurumpok geutanyoe ka ituri deungon, itu mubah. Nyan beuntuk tuboh manusia. Teutapi bak manusia na roh. Nyang hakikat tanyoe manusia adalah roh tanyoe. Teuh roh nyan keuh jiwa tanyoe. Nyang bak jiwa nyan neupeuduek akal lé Allah dan neupeuduek nafsu. Na neudeungoe mantong? Na neudeungoe? Dudoe lam hadis kudusi, Allah neupeugah, "Innallaha la yanzuru ila suwarikum wa la ila absharikum, walakin yanzuru ila qulubikum." Allah hana geutilik keupada rupa gata, tuboh gata. Na hadis, "Wa absharikum," dan kulitmu. "Walakin yanzuru ila qulubikum," tetapi Allah menilik dan menilai hatimu. Bak geutanyoe na jiwa, na tuboh keu raga, kan? Nyan nyang tacék-cék, nyang tateumanoe, nyan peue tacék tuboh, kan? Tuboh, tuboh. Tuboh, tuboh. Nah, tuboh lôn keudroe nyan. Nyang tateumanoe tapi, watèe tateumanoe, watèe beungoh tateumanoe, watèe seupôt tateumanoe. Nyan soe nyang taseupôt, tateumanoe? Tuboh tanyoe, ya. Tanyoe ta Tuboh tanyoe, nyoe tanyoe. Takheun tuboh lôn, nyoe lôn. Nyoe. Ima lôn, nyoe lôn. Nyang lôn ka. Deungoe, tuboh dia dah deungoe nyoe. Nyoe nyang peugah haba ngon droeneuh, uroe nyoe, nyoe, deungoe nyoe, nyoe, peugah haba ngon droeneuh. Soe peugah haba? Ha? Kheun Ayah Sop. Nyang teuh Ayah Sop abah. Nyan abah Ayah Sop. Kheun Ayah Sop. Ulèe. Ulèe Ayah Sop. Kheun Ayah Sop. Aki. Aki Ayah Sop, Ayah Sop. Ya, Ayah Sop dah. Hana berarti. Nyang peugah hana dah. Ayah Sop. Meunan jih. Gaki lôn, jaroe lôn. Itu mikir keunan hana turi droe teuh. Gaki lôn, jaroe lôn, peuôt lôn, tuboh lôn, ulèe lôn. Lôn dah. Badan, seluruh badan lôn. Watèe takheun Teungku Pulan, Teungku Ahmad ka geutinggai geutanyoe. Soe nyang tinggai geutanyoe? Apa Liah ka geutinggai geutanyoe. Meunyoe Apa Liah nyan tuboh, mantong inan rumoh. Payah? Tapi nyang tinggai mantong na rumoh, tajak meurumpok ngon tuboh. Nyang gobnyan nyang ka tinggai geutanyoe ka, nyang keu Apa Liah nyang udeb buet. Nyan keuh nyang geukheun jiwa tanyoe. Ha, maka kheun saboh geukheun jiwa. Ha, nyang jiwa tu geukheun deungon hati, nyang saboh teuk raga. Ha. Ha, raga teumpat pluek jiwa. Nyang keu raga, kan? Jiwa raga ku. Ha, na jiwa, na raga. Jiwa iduek lam, ha. Allah untuk neupeuseulamat sidroe-droe ureuëng dari neuraka, neupasoe lam syeuruga, kon neukalon raga, neukalon asoe raga. Asoe raga kiban. Kon pluek neukalon. Apabila jiwa dan hati manusia bersih daripada sifat-sifat yang kotor, sifat-sifat buruk, maka itulah manusia yang jeuet keu penghuni syurga. Na deungoe dah? Hana, hana meu'ah that yo. Jiwa yang sakit, itulah penghuni neraka. Tuboh beurangkaban jeuet. Maka, hadir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam supaya manusia nyoe beubahagia donya dan akhirat, peureulée peuseuhat jiwa. Dari peunyakét pane? Dari peunyakét brôk, sifat muhlikat, nyang geukheun lam ileumèe. Ujub, sum'ah, ria, teukabur, dengki, dan bermacam-macam peunyakét até. Peureulée beujeuet keu asoe syeuruga, pastikan bersih daripada sifat-sifatnya. Karena ureuëng lam syeuruga hana meudengki-dengki. Peureulée beujeuet keu ahli syeuruga, harôh uroe nyoe lam donya nyoe tameusifat ngon sifat ahli syeuruga. Lam syeuruga ureuëng hana sombong, hana teukabur. Lam syeuruga ureuëng peunoh deungon kasih sayang, hana peundengki, saling menyayangi. Ingin jadi isi syurga, perbaiki diri, itu akhlak, bèk na sifeuet-sifeuet brôk nyang peureulée tamita bak ileumèe. Lam ileumèe akhlak, yaitu ileumèe tasawuf dan ileumèe tauhid. Adapun ileumèe fikah, ileumèe cara geutanyoe beuramal. Maka peureulée tanya, adak jeuet, bèk tamaté ilèe meunyoe akai gohlom göt, até mantong brôk, bèk ilèe tamaté. Pakon? Hana layak jeuet keu asoe syeuruga. Maka peureulée tamita ileumèe, bèk tapiôh-piôh. Ileumèe nyoe mangat tatu'oh cara peugleh até. Sikureueng-kureueng ileumèe nyang meunyangkot ngon peugleh jiwa adalah kadar peureulée ileumèe. Maka geujeuet uroe nyoe pakon nyang lewat program radio teupeubeuet kitab Ihya Ulumuddin, nyang tujuan jih untuk membersihkan hati dari akhlak-akhlak yang buruk. Maka peureulée na ikuti, meusti ya peugah deungon lôn tiep-tiep sigoe daya buet. Nyan jan. Ka meuninggai, kita keuneuk peusapeue, deungon lôn sigoe lagu. Kiban cit, bèk piôh-piôh jih mita ileumèe. Beutôi-beutôi seunang dan cinta deungon ilmu peungatauan. Ureuëng nyang seunang deungon ilmu, nyan adalah ureuëng nyang keuheundak keubaikan lé Allah untuk jeuet keu asoe syeuruga. Ureuëng nyang hana neupeusiab lé Allah untuk menjadi manusia yang bahagia di akhirat, pasti tidak cinta ilmu. Hana galak ilmu. Maka apabila neubi lé Allah beu galak ilmu, alhamdulillah. Berarti Allah mantong neuboh até geutanyoe cinta kepada ilmu. Meunyoe hana neuboh galak, hai, tadeungoe ileumèe. Asai tadeungoe beuet nyan langsong deungoe keu. Hana meuné kok deungoe. Lagèe tabi pel peunenang. Lagèe tajok bak deungoe. Mungkin deungoe bak, oh, hana deungoe jak beuet lé. Baru beuet langsong. Gini ni, gini langsong. Hana meuné. Tetapi nyang aneh, geutanyoe leubeh brat tajaga tuboh, tapeugléh tuboh, tapeutarék tuboh, nyang tuboh nyan hana dinilai lé Allah. Hana peugah soe nyang paleng tari, nyan nyang paleng brat kemungkinan tamong syeuruga. Paleng na meunan, nyang paleng tari hati, nyang paleng sehat jiwa, nyang paleng gét akhlak, itu menjadi ukuran penghuni syurga. Tanyoe kadang-kadang, watée tasadari droe, até teuleupah kuto, hantom lam manoe. Tanyoe peundengki, takalon gob susah leupah teunang. Takalon gob teunang leupah susah. Hana ingat tapeugléh leupah kuto até lôn, lôn jak peugléh, meunyoe peugléh nyan ilée. Tetapi beukuto badan, ya, tamanoe. Lheueh tamanoe dumpeue taboh lom untuk beusempurna. Kan? Manoe boh sabon, boh nyoe, boh jéh, nyoe lheueh nyan salôb, meusalôb salôb. Dan tasalôb seulagak mungken. Pakaian tapiléh model nyang beugét bérée, teupeu mangat gét hi. Tetapi untuk gét hi jiwa, sikap dan perilaku até geutanyoe, nyoe kadang-kadang terlupakan. Maka neupeuingat lé Allah, "Hai, kon lôn kalon tuboh gata, tetapi untuk manusia penghuni syurga selamat dari neraka, bagaimana cantik hatinya." Mempercantik jiwa dan hati akan membuat manusia bahagia untuk selama-lamanya, selamat dari neraka. Mempercantik tubuh, bagaimanapun tausaha tapeulagak tuboh nyan, dudoe jeuet keu peungula. Kan? Peue ramé ureuëng pok yo geutuha, meujaga bék tuha siat ka lheueh uroe. Nyang meunan tuha buka. Ya, nyoe nyan keu lé ureuëng ka tuha uroe pok seu-uem tu. Pok sakét até. Tapi hana pat keutheun tuha nyan. Cakap igoe takeutheun bék tuha, tuha tu. Abéh leng cakap igoe tamumat, bak bintéh tamumat mangat bék tuha. Tuha di. Hana pat keutheun kan? Nyan tanyoe ka tuha-tuha, na saja tuha. Saya tak kenal nyoe, kita tuha. Oh, duk. Gimana bila tuha, kita nyoe pulang. Nyang yub tanyoe ka meuri di ka tuha, kita nyoe pulang. Kenapa betul? Tapi, jiwa manusia, meunyoe nyang tari nyoe, jih tari sabe. Ha. Takalon ureuëng nyang gét akhlak, na iéleumé, adak beutuha keu miyueb juga. Ya? Tapi meunyoe ureuëng hana gét akhlak, maka tuha bacut hana yue lé. Pakon jih han teuka. Maka geutanyoe ureuëng meuiman, hal nyang paleng penting tapeurjuangkan, percantiklah hati, bersihkan hati dari sifat-sifat yang kotor. Mita iéleumé teuntang peunyakét-peunyakét até. Pat dokto jih? Nyan kheueh ulama, dokto hati, supaya hati itu sehat, supaya jeuet keu penghuni syurga. Meunyoe sakét tuboh, bak dokto biasa aja. Pajoh ubat, mak puléh tu. Tetapi untuk dokto rohani, dokto jiwa, nyoe peureulée jak bak ulama nyang leubeh iéleumé. Keupeue? Watée jiwa nyoe sehat, maka mampu berjalan menuju syurga. Jiwa yang sakit akan tidak mampu menuju syurga. Sulit sekali karena jiwanya sakit. Takalon ureuëng nyang jiwa kuto, boh droe tuboh gob, leupah puih bak taberibadat, leupah puih bak tapeubuet keubaikan, han item seumangat sagai. Asai buet nyang menuju syurga gadôh seumangat. Pakon gadôh seumangat? Hana meurasa mangat bak peubuet keubaikan. Pakon hana meurasa mangat keu keubaikan? Keu keubaikan nyan hana mangat, kon jiwa sakét. Lagèe ureueng sakét tuboh, tajok saka-saka phét bak-bak. Kon saka phét, gobnyan meupeunyakét. Meunan cit, tayue jak u syeuruga, hana meurasa nikmat. Kenapa? Jiwanya nyang sakét. Maka peureulèe tajak beuet tamita ileumèe. Jadi, ileumèe nyoe bèk meuadak ikhlas meupeureukunan. Hai, seumayang ka jeuet meupeureukunan, kan? Puasa pih jeuet. Hai, peue-peue that puasa, pajoh beudôh bawai, pajoh bunoe bawai, pajoh beuteulat, beuteulat. Kheun butong uroe. Untuk makna lhèe keu lheueh taraweh peuruet lagèe tu. Abéh peue-peue that bak puasa nyan. Teutapi bak peudeh até peudeh jiwa, butuh dokto nyang terapi terus-menerus supaya beubeutôi-beutôi hati geutanyoe beureuséh daripada sifat-sifat muhlikat, sifat kotor. Malam nyoe hana peubeuet ata nyan. Hana mungken malam nyoe tapeubeuet. Cuma meunyoe peubeuet nyan keuh nyang inoe nyang ikot beuet, keu beuet bak radio mantong. Nah, peugah bab dengki, peugah bab teutabok, peugah bab mujok. Ikuti. Bèk meunoe, ikuti nyoe lam kayue. Bèk meunan. Ilôn lôn saja nyang keubetulan lôn peugah radio. Lôn saja lôn peugah, kon bak meukalon, bak peugah, bak jak-jak kamoe peugah radio lôn peugah. Hana. Meusaja, ilôn meusaja cit. Na deungoe ilôn. Kon lôn mantong gurèe-gurèe laén, Abu Mudi, dan le gurèe-gurèe. Nah, kiban cara geutanyoe tapeudeh agama nyan ngon ileumèe. Wa bil ilmi hayatul Islam. Ngon ileumèe udép Islam. Pat nyang lôn jak sabe lôn peugah. Tanyoe nyoe ka teukeudi hana tapeugöt balèe droe teuh. Hana taseumeubeuet droe teuh. Taagèn mantong. Agèn ilée, taagèn mantong. Jeuet keu agèn, lagèe agèn bak terminal. Moto-moto gob, peunumpang iék ngon péng droe. Ngon nyang agèn-agèn mantong. Hana tuah leubèh buet pakai. Nyoe taagèn ileumèe, leubèh meuruntông lom. Ka pakat gob jak beuet keudroe, cako-cako gob jak beuet keudroe, tai beuet jih, nyoe na pala. Lagèe geubri pala keu jih, na pala tanyoe, ulôn leupah ramé mantong ureueng beuet leupah jai teumpat tamagèe. Nyoe hai. Hana payah peugah balèe nyoe magèe yue. Kan? Nyang peunteng keu pala tanyoe, hana balèe bèk, pala na. Oh, hana dayah bèk tu, tapi ya cocok pala, dayah, dayah, cocok dia pala. Pangkat hana payah, hana payah le that dia. Nampak tamagèe. Ureueng seumeubeuet na, tinggai cewek, pakat-pakat, cako-cako. Ya, di bancara beuitem deungoe. Pokok jih taeu ureueng beuet, beutôi-beutôi ureueng nyan jak mita ileumèe meugara-gara lidah geutanyoe. Nyan watèe geuhnyan jak mita ileumèe lagèe pahala geuneupok keu gobnyan, neubi lé Allah, meunan neubi keu geutanyoe nyang pakat. Man dalla ala khairin kafa'ilih. Singoh gara-gara tanyoe pakat nyan ka geuseumayang. Pakon roh geuseumayang, tok gara-gara tanyoe pakat jameun. Pahala geuh nyang seumayang neubi keu geutanyoe lé Allah. Di nan murah Allah, asai tatem peubuet keubaikan. Jadi mak, tamagèe uroe nyoe. Beudôh magèe. Ha, bèk jak u blang tok jeumot, jak agèn, agèn akhirat. Ya, agèn ileumèe beujeumot di. Teupeu ngon pangkai u akhirat, jak u blang pangkai keu eumpeuen inoe donya. Hana peue, jak aju. Tapi untuk akhirat, jak agèn ileumèe, agèn ileumèe pakat ureueng baik-baik. Kiban pakat na? Pakat ulôn tanyoe tahu tasadari, tanyoe sibeuoe ibadah. Hai tinggai saja kami beuoe deungon tanyoe-tanyoe beuoe tu. Tanyoe, meunyoe kon tamagèe na cara. Dosa bri pajeumot teububu. Teuingat keudroe tu, ibadah leupah beuoe. Jodoh ta leupah gampang teububu. Nyoe bak kheun keu gob. Leupah mangat pada juga-juga lidah. Dum dosa. Meunyoe kon ngon tamagèe na, kita bayeue dosa nyan. Nanti payah magèe. Ha, pakat ulèe magèe. Blang Awe murdu babeh bulu Blang Awe tu. Pana cara dia saya pakat agèe, tak boleh ya. Cako. Oh, dari gede hana tapi sapu hai telinga bini ni deh, peugah pejong ni, dia peugah cako. Nyang na pala deh. Gimana? Sadarilah bahwa tanyoe nyoe ureueng niet aman. Beuramal. Maka, mari tatamah amal deungon tamah gét. Tanyoe ka meuninggai, na ureuëng nyang tanyoe gét teutap beuibadat, nyan pahala teutap trok keu tanyoe, gét. Ha, nyan bah. Ka jeuet nyan, wallahu a'lam bishawab.